Ang sungai ka. Ya tok sokal jak tamo. Puilano khabangni phaijing de hamjamung yaparo belai kha kufurni hamjakmung susu amani dingra sempai bari kaimani kumari sobai puilano ang thana nai tongo Mumbai o Didi National o ang oro Indian biggest folk singing reality TV show on Didi National o ang participate khainaro Tripurnangi represent khainai oro duita audition round payoi ano aro Mumbai o ringkha hingke ang tabuk thangnai o Tripura hanibo sangai ang saitoknai tei nai tongnai khapangni lukrokno bo ani kok kaise kasarmung norok obahike na no subai tongdi nongni subaso ang asake mano obon bagin yang tini asukjara soguyo sini khorang Mumbai o tebo pisar jaktung sini jaduni sapung obrongno tei yang thana nai tong tabo folk obono Bharat Sadinung mani pore mono puila India o biggest folk song reality TV show na nai tongo tangka aro jaja songnai sini Bharat hakotoni belai ke Bollywood ni mungnang rosapna kreng sini Kailash Kherji borok aro ongnai Nong ti rosamnai je kok ba jar rosamnai na ki ang jadu kolja bo sini kokban jo sabo sini je jadu kolja tongmani amban jo sabo ngai or audition ni forba haino je kaisa primary audition bai ta kaisa je Doordarshan audition mani abono borok obono nayo je Bharat hakotoni tabuk je oi tongnai rok sini hukumurok no gobang ma bo hayabono rutugui taisa borok research khainani karinani oboni bisingti khlaio bahengno saimia tabuk ang mega audition ni bagi thangnai borok ano ringkha aro hingkai busuk jora agogoi man abo ang to saitongnai no abono ani kaisa koimung norok oma haikeno ano phandoi tongjad ani koimung khara busuk ti khati Tripura to abo joto Bharat borsho 70 abo kaisa state ni koni khai borok selection khaika audition no ni khorong ni ang mai tekse tongo Roma Kormokar Bishal Gorni bobo ang mai baksa thangnai tabuk Mumbai o sini tinin simi songnai ta tinin songnai tini borok sungno phungo sokpa jehman cinto sung train bai thangbo kabar kheli asakai jora kisaka sairka haini bagi sing plaj thana manai ka hingke tini to sung laksini khana rogong simano haima tong sung to sahorka hingke borok sawo aro to sungnani sakang kobangma sungno practice khaijinai amo hairokta Mumbai ang Mumbai